пщыхьэщхьэ фӏыуэ, адыгэ лъэпкъ дыщэ, къытхуэвгъэгъунщ тӏэкӏу дызэпыури, сыхьэт щыщӏэддзапхъэм тхущӏэдзакъымэ. Дапхуэдэу мыхъуми си гуапэщ ныщхьэбэ сыкъезыгъэблэгъа гуп дахэм. Тхьэразэ къыфхуэхъу жызоӏэ. Мы дуней псом ӏуэхугъуэ къекӏуэкӏым иджысту узыншагъэм теухуауэ унэм дыщӏэсын хуейуэ унафэ щыӏэщ. Ди узыншагъэм щхьэ дыхуэсакъын щхьэи, фи зэш тезгъэуфымэ, фи нэгу зезгъэужьыфымэ, си гуапэ дыдэ хъунущ. А узыншагъэм теухуауэ зы усэ дахэ цӏыкӏу щыӏэщ Кӏыщокъуэ Алим итхауэ, ауэ ар щӏэздзэн ипэ сыхуейт ди ӏуэхур хъуэхъу дахэкӏэ къызэӏусхыну. ӏуэхублэ хъуэхъу. Ди Тхьэ Тхьэшхуэ, ди Тхьэ закъуэ, ӏуэху къетхьэжьам фӏыгъуэр къыдэгъакӏуэ. Псынщӏэ теӏуатэ, фӏы теӏуатэ, махуэ дыгъэублэ, фӏыкӏэ дыгъэух. Зэрыжысӏащи, узыншагъэм нэхъапэ зыри щыӏэкъымэ. Усэ дахэ цӏыкӏу итхащ Кӏыщокъуэ Алим Уузыншэм, сэ жызоӏэ жери. Абы сыкъыфхуеджэну сыхуейщ иджысту. Уузыншэм, сэ жызоӏэ, сэ а псалъэ пщӏэ хузощӏ. Ар къысхуэзэм къызжамыӏэм махуэ къэскӏэ си гум хощӏ. Щремыщӏэ узыншагъэ цӏыхум фӏыкӏэ хуэупсар. Куэдкъэ жиӏэу щӏемыгъуэжу лажьэу шхэжу цӏыху есар. Ди жыг хадэри узыншэу ирегъагъэ гъатхэ къэс. Лъапэпцӏийуэ сабий цӏыкӏухэр пхъэщхьэмыщхьэм лъреӏэс. Фыузыншэм ди жыг жьауэ псыӏэрышэу Тхьэм иубыд. Мафӏэ гуэри къэлыдынум жьэгум дэлъыр кърелыд. Шэ шынакъым щӏакхъуэ щӏыгъуу узыншапэуи щрет. Ди жыг хадэм пӏалъэр къэсмэ, мыӏэрысэ къыдрет. Уафэгъуагъуэм уэшхыр къишэм, жызумейхэм псыр зыщӏаф, хъарбыз хадэм уэр къытехуэу иремыхъукӏэ зэи ӏисраф. Уузыншэм, дыгъэ къепсу, нобэ махуэр зыгъэнэху. Фыузыншэм, сэ стхы усэр си псэ тӏэкӏум зегъэпсэху. Узыншагъэм дыщымыщӏэм, ди ӏэнатӏэр нэтхьэсынщ. Уузыншэм, жиӏэу хъуахъуэр и мурадым лъэӏэсынщ. Адэкӏэ ди адыгэхэм теухуауэ усэ куэд диӏэхэщ, ауэ ди тхакӏуэ гъуэзэджэхэм къыщинэмыщӏа, иджырей зэманым къриубыдэу тхакӏуэ щӏалэгъуалэ нэхъ къыхыхьахэщи, интернетым сихьэурэ сфӏэгъэщӏэгъуэну сакӏэлъоплъхэр. Усэ сфӏэфӏщ сыкъеджэну, зыгуэркӏэ сэбэп сыхъунум, я усэр зыгуэркӏэ схуэгъэкӏуэтэнум, ари гуапэ схуэхъунущ. Зэрыкӏэщӏэтхам хуэдэу жысӏэнщ, щыуэныгъэ къыхэзмыгъэкӏын щхьэкӏэ. Псалъэм папщӏэ, мы усэр гум дохьэр, адыгэм теухуа усэщ. Кӏэщӏэтыр зэрытхар Брат Мурат жери, Черкесск жери кӏэщӏэтщ. Сыщымыуэн щхьэ, зытхар арамэ, зыкъищӏэжынщ езым. Адыгэр. И макъыр жыг тхьэмпэщ адыгэм, и дамэр лъагапӏэщ адыгэм, и напэр дыгъапӏэщ адыгэм, гуапагъэр и щхьэнтэщ адыгэм, и жьауэр жыг хадэщ адыгэм, и псалъэ къурш мывэщ адыгэм, и гущӏэр быдапӏэщ адыгэм, гурыщӏэри уанэщ адыгэм. И нэпсыр къум псынэщ адыгэм, и лӏыгъэр мылыджэщ адыгэм, бэшэчыгъэр и натӏэщ адыгэм, цӏыхугъэр и лъахъэщ адыгэм. И хэкур и плъапӏэщ адыгэм, щӏы хамэр и лӏапӏэщ адыгэм, и хэкур и узщи адыгэм, и узыр и хущхъуэщ адыгэм. Адыгэбзэкӏэ ущыпсалъэм дей уи гум зегъэнщӏыр. Щхьэж езым и бзэ иӏэжщ, дэ ди лъэпкъ. Адыгэбзэкӏэ доджэр, абы теухуауи зы усэ цӏыкӏу фыкъезгъэдэӏуэну сыхуейт. Си гъатхэ дыгъэ къуэмыхьэж, си гукъыдэж, си гурыфӏыгъуэ, дунейр уэрыншэу ныбгъуэхьэшт, узиӏэу зыми семыфыгъуэ, узиӏэу зыми семыиж, абыкӏи си бзэ уэрщ си щапхъэр. Сэ уи беягъкӏи сыбеижщ, адрейхэр сщӏэнуи сахуопабгъэр. Уэрыншэм гъащӏэр шхын мышыут, и ӏэфӏи фӏэӏуи зэхэзмыщӏэу. Мо дыгъэ къепсыр щхьэкӏуэ шут, абдж къызэрыкӏуэт вагъуэ мыщӏэр. Си адыгэбзэ, уэ улъэщщ, зи зэманыгъуэ угурыхуэщ, цӏыхугу дэтхэнэри къотӏэщӏ, уэ ущагъабзэкӏэ ӏэрыхуэу. Зэм си бзэ уохъури уэ жьгъыру адыгэ пшынауэ бзэрабзэ. Зэм къызыкъуохъури уи къарур хеящӏэ джатэу ар уогъабзэ. Анэ быдзышэ уэ уӏэфӏщ, ущыщхьэщыскӏэ сабий гущэм. Гухэлъ уэрэдри жыбоӏэф, зэригъэдзэкӏыу пщащэ гущӏэр. Уэ уафӏэ жьгъейми къэбгъэщӏащ зэрыдунейуэ зэджэ нартхэр. Гъэ минхэр си бзэ уэ бгъэщӏащ, иджыри мащӏэкъым уи натӏэр. Си лъэпкъым щӏэблэ къыщӏэхъуам насып вагъуэбэу ужьэхэпсэу, я нэхъ тхьэмыщкӏэ ар щыхъуам, уреӏэ уэ, си адыгэбзэ. Адэкӏэ Пщӏэ зыхуэсщӏ, пщӏэ ин зыхуэсщӏ нэхъыжьыфӏ ди адыгэ лъэпкъым диӏэ Хьэӏупэ Джэбрэӏил. Хьэӏупэ Джэбрэӏил и псалъэхэм купщӏэшхуэ хэлъщ. Уэ езыр укъеджэу уедэӏуэну абы нэхъ уасэ зыри щыӏэкъым. Сэ дауикӏ апхуэдэу сыкъеджэфынукъым, ауэ сыхуейт мы усэр Джэбрэӏил ейр зыхывэзгъэхыну. Вагъуэкӏэху. Сэ си вагъуэр ауэ вагъуэт, сэ си вагъуэр вагъуэкӏэхут. Махуэ нэхуми плъагъурт фагъуэу, вагъуэкӏэхур сэ си щэхут. Нэхут си гъащӏэри щӏэращӏэт, щӏыри псыри псори нэхут. Сыхуэпӏащӏэу сыгумащӏэт, фӏыщӏэ хуэсщӏти, псэри псэхут. Сэ дыгъэпскӏэ сыудафэу уафэр плъапӏэ сымыщӏат. Щӏыӏэр щыбэм хуабэр згъафӏэу фӏыкӏэ гугъэр згъэӏущат. Жэщыр щымти даущ макъыр къыр зэхуакум щыжеижт. Ижмэ вагъуэр дыгъэр магъыр, гъей къыздишэу егъеиж. Вагъуэижщи блэж си гъащӏэр щӏым дыркъуэщӏэ трищӏэнщ. Сощӏэр, псэкӏэ схуэгумащӏэм мащӏэ нэпс хузэпищэн. Зэпищӏэнщи вагъуэкӏэхум нэхур пыхуу лъэтэжынщ. Жыжьэ нэсрэ и псэр псэхум хуэму сщӏар къихутэжынщ. Ныщхьэбэ ди ӏуэхур тӏэкӏу зэпыуа хъуауэ гувати, псалъэ лей къыхэзмыгъэхьу усэхэм тӏэкӏу нэхъ псынщӏэу сыкъызэрыфхуеджэн яужь ситуращ. Акӏэ докӏуэри, Бемырзэ Мухьэдин итхауэ усэ дахэ дыдэ, лъэӏу жиӏэу фӏищауэ сыкъыфхуеджэну сыхуейщ. Адыгэ лъэпкъым и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ, адыгэ анэм и зэш бын гъуэзэджэ. Фэ адэжь хэкум вагъуэу фыщылыдт, фыкъэзылъагъухэр къэвэхъуапсэу зэкӏэ. Натхъуэджыр, Беслъэнейр, Еджэрыкъуейр, Жанейр, Мэхъуэшыр, Хьэтыкъуейр, Шапсыгъыр, итӏанэ Абазэххэр, Къэбэрдейр, Адэмей лӏакъуэр, Кӏэмыргуейр, Бжьэдыгъур. Кавказым и дахапӏэр фэ фи хэкут, щӏыгулъым я нэхъ бейр фи хьэсэ щӏапӏэт. Къэрал зэмыщхьхэм къыфхухашу гъуэгу, фи тенджыз ӏуфэр яӏэт. кхъухь тедзапӏэу. Иджы фэ дуней псом фыщикъухьащ. Фэрыншэу нэщхъеялэщ чэщей мэзхэр. Фэрыншэу уэгум вагъуэ щипхъыхьар мэкъуауэ бадзэу мафӏэ нэпцӏкӏэ мэсхэр. Адыгэ лъэпкъым и лӏакъуэ пщыкӏутӏ, ӏэпкълъэпкъыу цӏыхум фэ фхуэдизщ иӏэр. Зыгуэр фыхэщӏу и гур ивмыуд, фи псэуныгъэр гурыфӏыгъуэу зиӏэм. Мы гъащӏэм упщӏэ хьэлэмэт куэд урехьэлӏэ. Псалъэм папщӏэ, адыгэм теухуауэ, адыгагъэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ, диным теухуауэ упщӏэ сэ срихьэлӏащ. Сэ къызата упщӏэ. Ауэ тхакӏуэу Шорэ Маринэ жыхуиӏэ цӏыхубз цӏыкӏум жэуап дахащэр яритыжащ. Сыкъеджэну сыхуейт Маринэ усэ итхам. Умуслъымэн уэ хьэмэ уадыгэ? Жиӏэу зыгуэр зэгуэр къызэупщӏащ. Жиӏа къысфӏэщӏу мазэ хьэмэ дыгъэ, ӏэнкуну зы тэлайкӏэ сыщытащ. Сэ сыадыгэщ жысӏэу си лъэпкъ дахэр къэзыгъэщӏам си щӏыбыр хуэзгъэзэн? Си лъэпкъыр къихъумэну сызэлъэӏум къызэбгъэм игу си лъэӏур къысхуищӏэн? Муслъымэныгъэ зыхэмылъыр ди Тхьэм зиузэщӏу мы дунейм тригъэтын? Псэ къозытам утемытау и жыӏэм уи лъэпкъыр махуэ хъункӏэ угугъэн? Сымуслъымэнщ икӏи сыадыгэщ. Тӏум язри схэтынущ сыщыӏэху. Тхьэ закъуэм сытым дежи силъэӏунущ, Я ди Тхьэ, ди лъэпкъ гъащӏэр тхуэгъэнэху. Я ди Тхьэ закъуэ, уигу къыдомыгъабгъэ, Уи нэфӏ дбгъэдэлъу бэрэ дыгъэпсэу. Къыщысми ди уэхътыр, я Алыхь закъуэ, Дымуслъымэну хэх мы ди пкъым псэр. Жэуап гъуэзэджэщ, пэжӏэ. Абы нэхъ жэуап дахэ си щхьэкӏэ сэ къысхуэгупсысыну хъунтэкъым. Адэкӏэ фезгъэдэӏуэну сыхуейт. Мы усэр зытхар Кӏыщокъуэ Алимщ. Ауэ мы усэр зэрыщытыр псоми зэрацӏыхур макъамэ щӏэтущ, уэрэд дахэ дыдэщ. Ауэ сэ тӏэкӏу зэсхъуэкӏауэ, сэ усэт сыкъызэджэри, усэ сыкъыфхуеджэу фезгъэдэӏуэну сыхуейт. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уэгум сихьамэ, щӏылъэр си плъапӏэщ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Уи къалэщхьиблым зыкърагъэщхьу вагъуэ зэшиблыр жэщкӏэ зэщӏоблэр. Аблым еянэу, нэхъ ебжьыфӏэкӏыу си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкукъэ. Уи губгъуэ куэщӏыр пшэплъу хэдыкӏыр, Тэрч къызэрокӏри псыр зызэхешэр. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэр къэсхьынкъэ. Уи нэр зыдэплъэм уи лъэр лъоӏэсыр, гум имылъами улъэӏэсакъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Ипэӏуэкӏэ зэрыжысӏащи, иджысту тхакӏуэ, тхакӏуэм я ӏэдакъэщӏэкӏ куэд иджыри дымыцӏыхуу езыхэр, тхылъ ауэдэ къыдамыгъэкӏауэ, ауэ я усыгъэм купщӏэфӏ дыдэ хэлъу диӏэщ. Апхуэдэуи согуфӏэ адыгэ лъэпкъым, ауэдэ си гугъэщ иджыри тхылъи къыдагъэкӏыну апхуэдэ тхакӏуэ дызэриӏэнухэмкӏэ. Иджысту ауэдэ ӏуэхугъуэ къызэрахуэкӏыр си гуапэ дыдэщ. Иджы мы усэр зытхар Шурдым Чып Ленэщ. И ӏэдакъэщӏэкӏым фезгъэдэӏуэну сыхуейт. Зэгуэрым семыгупсысу зы псалъэ къызжьэдэкӏат. Ар мамэ и гущӏэм нэсри и нэпсхэр къыщӏигъэкӏат. Пщӏэжрэ а псалъэхэр, Толэ, уи жагъуэ хъууэ щыптхам? Сабийхэр цӏыкӏут, сэ сыщӏалэт, сегупсысакъым щӏэптхам. Уи анэм игу къыщеуахэм сэ дыгъуэпшыхь згъэунэхуащ. Си быным сэ къызжиӏахэр сэ си гум зэуэ щӏыхьащ. Уи анэм ещхьу щэху дыдэу си нэпсхэр щӏэслъэщӏыкӏащ. Гур хэщӏу, зыри жызмыӏэу сэ пэшым сыкъыщӏэкӏащ. Нэху щыхукӏэ жейм семызэгъыу сыщӏэкӏ-сыщӏыхьэу згъэкӏуащ. Уи анэм и гум щӏыхьари а жэщым къызгурыӏуащ. Пщэдджыжьым сыкъыщыщӏэкӏым си щӏалэр сэ къыспежьащ. Гуапэу зыкъызишэкӏри мы псалъэхэр сэ къызжиӏащ. Ныжэбэ псом ужеякъым, мамэ, согуэуэкӏащ. Сэри жэщ псом сытыншакъым, уэ къысхуэгъэгъу, сыкъуэншащ. Сэ аргуэрыжьти си нэпсхэр зэуэ къысфӏыщӏэкӏащ. Къуэм псалъэ гуапэ жиӏахэм си гур ягъэдзыхащ. Пэжщ, ди анэгухэм нэхъ пӏащӏи нэхъ махи умыгъуэтын. Зы тӏэкӏуми дегъэгумащӏэ, къытфӏэщӏу гур къилъэтын. Фыкъытхущыт, нэхъ гумащӏэу, анэхэм фыкъытхуэсакъ. Сэ сыхуэмей бдзэжьей къупщхьэу телъыну ар фи тэмакъ. Анэм теухуа усэу щедгъэжьакӏэ, зы усэ дахэ цӏыкӏукӏэ иджыри пысщэну сыхуейт. Анэм и макъыр щысхуобзэрабзэкӏэ, къысфӏощӏ си хэкур къэзгъуэтыжа. Жызмыӏэфыни анэдэлъхубзэкӏэ къысщохъур зыри къэмынэжа. Анэм и макъыр щысхуобзэрабзэкӏэ, бзухэм я усэр сфӏощӏ ефэгъуэкӏ. Гъащӏэ, зыгуэркӏэ укъысхуэупсэмэ, анэм и макъым сыпумыгъэкӏ. Анэм и макъыр псэм дощӏэращӏэ, анэм и псалъэм гур егъэин. Анэм и макъым тынш ещӏ си гъащӏэр, къару къысхелъхьэ, сещӏыр нэхъ ин. Адэкӏэ пысщэну сыхуейт анэдэлъхубзэм, псалъэм теухуауэ Тхьэгъэзит Зубер итхащ усэ. Анэдэлъхубзэ псалъэ, уэ зырщ сэ си хьэуар. Къыплъохъу имыщӏэу пӏалъэ сыт щыгъуэми сигу плъар. Уэращ гухэхъуэу сиӏэ, гухэщӏри уэ къызот, зэм сфӏощӏ убыду си ӏэр, зэм вагъуэу укъызоплъ. Яӏэжми я ухыгъэ щӏым цӏыхуу тету хъуам, пхэзмыхыурэ си гугъэр еплъ си щхьэр зэрытхъуам. Сэ гъащӏэм къыщыслъысри мырауэ къыщӏэкӏынщ. Е псалъэм сытекӏуэнщ сэ, е псалъэм сиукӏынщ. Иджысту мы усэ сыкъызэджэнур Нанэ жыхуиӏэ усэращ, Щоджэнцӏыкӏу Алий итхащ. Мы усэр сызэрыцӏыкӏурэ къыздокӏуэкӏ. Еджапӏэм дызэрыщӏэс лъандэрэ куэдрэ мы усэр жызагъэӏауэ щытащ. Къапщтэу щытмэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ хэмылъми, тӏэкӏу нэщхъейуэ щытми, мы усэм купщӏэшхуэ хэлъщ. Жызмыӏэу сыкъемыджэу сыблэкӏыфынутэкъым. Щоджэнцӏыкӏу Алий Нанэ. Уэ пщӏэрэ уи щӏалэ цӏыкӏур хы ӏуфэм щепэзэзэхыу, щӏыпӏэ хамэм анэ адэншэу къуршыжьхэм ар къыхуэбанэу. Щыӏэкъым мыбы зы махуи ӏуащхьэмахуэ сигъэлъагъуфу. Щыӏэкъым мыбы зы ани, нанэ, уэщхьу ӏэ къызделъэфу. Щыхьэрщ, и лъабжьэр тенджызу, гызыжу кхъухьхэр къепщылӏэу. Хьэпшыпхэр плӏэкӏэ кърахыу, ферс фӏейкӏэ напэр щалъэщӏу. Си нанэ, а хьэлъэзехьэхэрщ нобэкӏэ къызэдэхащӏэр. Зеиншэщ мы хъарып цӏыкӏур, жаӏэурэ ӏэ къыздэзылъэр. Апхуэдэхэм я ӏэгухэр пхъашэми, си щхьэфэм щабэ къохъуэкӏыр. Анэбгъэм си ӏэр пэжыжьэми, гужьеигъуэм абы сыхашыр. Нанэ, фӏыти сыкъыумылъхуамэ, бэлыхьхэми ухэзмыдзамэ, зедзэну уи щӏалэ цӏыкӏур къэмыхъуу елӏэжыгъамэ. Сыт къуаншагъэу Тхьэ уэзлэжьауэ дунейм пцӏанэу сыщӏытебдзар? Дзы имыӏэу нанэ тхьэмыщкӏэми нэпс щӏигъэжу къыщӏэбгъэнар. Ара уэ узэрызахуэр сабий гъыбзэр зыхыумыщӏыкӏыу, пхъэнкӏийхэм ар щыхэжаекӏэ ныбэ изхэр щыбгъэдыхьэшхыу. Умыдзыхэ, си нанэ дыщэ, лӏы ищӏынщ уи къуэр ӏэштӏымым. Зэман кӏэщӏкӏэ ар нэкӏуэжынщи, щыплъэжынщ Бахъсэн аузым. Мы макъамэр, дауикӏ, адыгэ псоми яцӏыху, къэфцӏыхужа хъунщ, Истамбылакӏуэ жыхуиӏэращи, уи гущӏэ лъапсэм зыкъыдегъазэ пэжу жысӏэнщи. Акӏэ хуэм цӏыкӏурэ декӏуэкӏынщи, Адыгэхэм хабзэ ипэм нэхъ хабзэфӏу диӏэу щытащ. Уэрам утетми, дэнэ ущыӏэми, пцӏыху умыцӏыху иӏэтэкъымэ, емыкӏу къуамыгъэхьын щхьэкӏэ нэхъыжь ирехъу, ущыуи ядэнутэкъыми, укъраджэурэ ущамыгъэуэн щхьэ къопсалъэхэу щытащ. Ауэдэу пщӏэ мыхъунуми, дахуэдэу пщӏэ хъунуми псалъэ дахэ къыбжаӏэу щытащ. Абы а ӏуэхум сэ сфӏэфӏу хэлъыр, гу зылъыптэн хуейуэ къысщыхъур, укъраджа нэужькӏэ зэрыщӏэупщӏэу щытар хэт уи цӏэр жаӏэтэкъымэ. Хэт лъэпкъкӏэ уздыщыщыр, узей лъэпкъыр хэт жаӏэт. Уегупсысмэ, уи цӏэр жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ щыуэныгъэ гуэр пщӏауэ укъраджауэ сощӏри, къыбгъэдыхьауэ сощӏри, хэт уи цӏэр жиӏэмэ, иджыри уи цӏэр жыпӏэфынущ. Уи напӏэ мыпӏэрапӏэу жыпӏэфми, лъэпкъ укъызыхэкӏар, узейр сыт хуэдэ лъэпкъ хэтхэ жаӏэмэ, лъэпкъ псом фӏы пщӏамэ, А зы закъуэм де лъэпкъ псор пхуэӏэтынут лъагэу и пщӏэр. ӏей пщӏауэ щытымэ, лъэпкъ псор ебгъэтӏысэхыфынут. Сыту губзыгъагъэт жызоӏэ а упщӏэм, сыту упщӏэ губзыгъагъэ дыдэт ар. Иджысту тӏэкӏу кӏэрыхуа хъуащ, щыӏэщ, щӏоупщӏэхэ. Уи адэ хэт лъэпкъкӏэ жаӏэ, ауэ ипэрей зэманым хуэдэу уагъэущийуэ, уэрамым тету бгъэдыхьэу мыпхуэдэу хъунукъым, тӏасэ, мыпхуэдэу хъунукъым, дахэ жыхуэпӏэр тӏэкӏу нэхъ кӏэрыхуа хъуащи, си жагъуэщ. Иджысту ар ӏуэхум сыщӏытепсэлъыхьар зы усэ цӏыкӏу интернетым къисхауращ зэрыкӏэщӏэтхар, Кӏэбышэ Мыгу Заремэ жери кӏэщӏэтщи, зытхар арауэщ сызэригугъэри, нысащӏэхэм теухуауэ, унагъуэ ихьа нысащӏэ цӏыкӏухэм щхьэкӏэ зы усэ цӏыкӏу итхащ. Абы сыкъыфхуеджэну сыхуейуэрат. Уэ нысащӏэ дахэ, бжесӏэм къыщӏэдэӏу. Дэӏуэныгъэр пхэлъу уэ зызэрыбгъэӏущ. ӏуэрыӏуатэу хьэблэм благъэм ухахьэнщ, уи цӏэр ӏейкӏэ ӏумэ я гур къыпщыкӏынщ. Уи жьэр уэ бгъэджатэм абы уиуӏэжынщ, пщӏэншэу, гулъытэншэу уэ укъэнэжынщ. Зы унагъуэ уикӏри лъэпкъ укъыхыхьащ, абыхэм я нэмысыр быдэу пӏыгъын хуейщ. Ижь-ижьыжрэ нысэр гуапэу щытыгъащ, зыщумыгъэгъупщэ уигу илъын ар хуейщ. А уи тӏасэу щӏалэ нобэ къыхэпхар бгъэпэжыныр япэщ, етӏуанэщ пщӏэр. Къуажэм ягъэпудыр щхьэгъусэм къеӏэтыж, щхьэгъусэм игъэпудым пщӏэ къыхуамыщӏыж. Гугъуехьыр и натӏэу гуащэ уэ пхуэхъуам, бампӏэдэх гъэтыншу хъунут ухуэхъуам. Жыпӏэу, мамэ дыщэ, тӏыси зыгъэпсэху, псори сщӏэнщ сэ, мамэ дыщэ, дуней нэху. Бзэм пщӏэ щаткъым, жаӏэу япэм щытыгъащ. Уи бзэр бгъэӏэфӏыфмэ, псапэр уэ къэпхьащ. Гуащэр анэу плъытэм гъащӏэр тынш пщыхъунщ. Адэ пщӏым тхьэмадэр фӏыщӏэр къэблэжьынщ. Пщыкъуэ пщыпхъу я жьантӏэ зэи умытӏыс. Уигъэсакъэ уи анэм зыхэгъэлъ нэмыс. Уи тхьэмадэм уи адэм пщыкъуэр уи дэлъхунщ, пщыпхъур дауи псатхьэщ, жэнэт къриблэжьынщ. Уи гур щыгъэтӏылъи уи бгыр щӏэкъузэж, мис итӏанэ лъэпкъым нанэ ущыхъунщ. Акӏэ секӏуэкӏыну сыхуейт. Нысащӏэхэм дыщыхыхьакӏэ, акӏэ сабийхэм дежкӏэ дыгъэкӏуэнщи, ӏэджэрэ унагъуэм фыкӏуамэ зэхэфх хъунщ нанум и жеигъуэ къыщысам дей. Нысащӏэ цӏыкӏухэр, пщащэ цӏыкӏухэр, анэ цӏыкӏухэр сабийхэр ягъэжеинумэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ макъамэ тӏэкӏухэр щӏэту, уэрэд тӏэкӏухэр кърашыр. Куэд щӏакъым сэ зэрызэхэсхрэ, гущэкъу уэрэд жери адыгэбзэкӏэ тхауэ иджысту зыхэзыхым пщӏэнукъым игу ирихьу и сабий щыжейкӏэ жриӏэжынумикӏ. Ауэ ди бзэм нэхъ дахэ пэжу сыт щыӏэ? Мыпхуэдэ дахэ щыӏэу нэгъуэщӏыбзэкӏи жыпӏэнщ, ауэ уи бзэ дахэм сабий щӏедэӏукӏыу бгъэжеину ар фӏы дыдэщ. Зи ӏэхъуамбэ пӏащэр, зи шэ пӏащэрыуэ, шыщӏэр зыхуэгъашхэ, шхэм зи адэр гуфӏэ, фӏыкӏэ анэр зыхуэусэ, лэу си тӏасэ лэу. Дотэ шыр набдзапцӏэ, дыгъэр уи нэджащӏэщ, лӏым елей си нэхур жей урихьи, си гущэкъу уэрэдым джэ ухызогъэпас. Нэсэ укъысхуэпшэнур, и щхьэц цӏыкӏур къуапцӏэу, хуэрэ пцӏэ гъэсамэ, ещхьэрэ ӏэрыхуэу. Щэхуу ӏэфӏ пхуихъумэу, уи щауэ хурылъху ирехъу, мазэ фагъуэ нэгуу, нэгу дыгъэ пэлыду, вагъуиблыр зи хадэр къысхуэпшэну, си гущэкъу уэрэдым джэ ухызогъэпас. Лэу жилэу си щӏалэ, лэу жилэу си щауэ, лэу жилэу си тӏасэ жей. Уи лэу-лэу кхъужьейр курых, си щӏалэ дотэ, уи курых гущапӏэр сощӏ. Си гум и макъамэр уэ пхурихъур дамэ, уэри щӏыри зэхуэгъэгъу. Бийм зэримыкӏуфу уардэ хуэдэ щауэу, лэу жилэу си щӏалэ лэу. Сэ уэрэд апхуэдэу бэлыхьу схужыӏэкъым, ауэ и макъамэм тӏэкӏу фыщыгъуэзэн щхьэкӏэ жысӏауращ. Ди ӏуэхугъуэр тӏэкӏу и кӏэм носри, мы усэр Щоджэнцӏыкӏу Нурий итхащ. Адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу. Лейуэ сытемыпсэлъыхьми, мы усэм уедаӏуэмэ, къыбгуроӏуэ купщӏэшхуэ зэрыхэлъыр, и псалъэхэм уегупсысу щытмэ, псалъэ пэж дыдэщ. Адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу, фызыхуэмыхъуу дунейкӏэ егъу, фӏыуэ нобэ дызэрылъагъум нэгъуэщӏыр къакӏуэу дыкъилъагъункъым. Адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу, адыгэ тӏэкӏухэм щӏыхьхэр зыхуэфщӏ, щӏыхь зыхуэзыщӏым щӏыхьи къыхуащӏ. Нэмысрэ щӏыхьрэ зыхуэдмыщӏыжмэ, нэгъуэщӏыр къакӏуэу дэ къытхуищӏынкъым. Мы дунеижьыр пыӏэ зыфӏэхьщ, лъэрымыхьыр лъэщым и гъуэмылэхьщ. Гъуэмылэзехьэу дыкъэмынэным нэгъуэщӏым фӏыуэ зедгъэлъагъуну, адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу. Насыпыр джэшкӏэ щӏым щамыгуэш, къимыкӏыр ӏэпщэм хъуркъым насып. Щӏым насыпыншэ зыщыдмыщӏыным, нэгъуэщӏым фӏыуэ зедгъэлъагъуным адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу. Адыгэ! Зыр зым фыхуэгумащӏэ. Гумащӏэ цӏыхум дахэщ и гъащӏэр. Зэбий зеишхэм ди лъэпкъыр мащӏэ зэрыдэхъуари бынхэм иращӏэ. Адыгэр фӏыуэ фызэрылъагъу. Дэ фӏыуэ дызэрылъагъум нэгъуэщӏым къакӏуэу дыкъилъагъункъым. Адыгэ, сыныволъэӏу, фӏыуэ дызэрывгъэлъагъу. Ди ӏуэхур щызэӏутхым хъуэхъукӏэ зэӏутхащ. Ди нэтыныр щызэхуэтщӏыжкӏэ зы хъуэхъу цӏыкӏукӏэ зэхуэсщӏыжыну сыхуейт. Адыгэ хэкужь хъуэхъу. Уэ ди Тхьэ Тхьэшхуэ, уэ ди Тхьэ закъуэ, ди адыгэ хэку жылэжьхэр уардэ, жылэжьхэу, ди уафэр къащхъуэу, ди щӏылъэр щхъуантӏэу, ди щӏалэхэр гъущӏыпсэу, уэрэд жызыӏэр ди хъыджэбзу, нэхъыжь диӏэмэ пщӏэ хуэтщӏу, унагъуэ махуэрэ жылэ махуэрэ, адыгэ хэкур зэфӏэувэжарэ ди хэкулӏ ӏущхэм я унафэ дыщӏэту, хэкужь махуэ дыхъуну. Къэралу щыӏэр дэ къыдэлъэӏуу, зыми демылъэӏужу, зыми дыхуэмыныкъуэжу, псори къытхуэныкъуэу. Къалъхур къытщӏэхъуэу, къэхъур гъэсауэ, насып щагуэш тыншу псэу къэралщ жаӏэу жьырэ псырэ щыӏэхукӏэ адыгэ лъэпкъыр тыншу, узыншэу, лъэпощхьэпоуншэу бейуэ дыпсэуну, Тхьэм и нэфӏыр къыдитыну Тхьэшхуэу дыкъэзыгъэщӏам жиӏэ. Абдей ди нэтыныр доух, Тхьэразэ къыфхухъу, къедэӏуахэм, кърихьэлӏахэм. Тӏэкӏу дыгувами къысхуэвгъэгъунщ, зэпыуа хъуа ӏуэхугъуэм теухуауи. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фи нэмэзыр къабылу, фи андези, фи нэмэзи, фи нэщӏи къабыл Тхьэм ищӏ. Узыншэхэу.